Qij los qij tuag tsuag, nkauj paub tab nkauj sawv ua hluas no ne. Nyob zoo ib tsoom phooj thiab tsoom ywg sawv daws, ib zaj dab neeg tshwm sim rau kuv thiab rau ib tug ntxhais. Yog yuav muab hais ces nws kuj yog ib tug ntxhais ntawm kuv tus muam thiab ob lawm, tiam sis kuv tsis hais nws lub npe thiab lub xeem. Nyob rau tom ceeb Vias Cas kuv kawm ntawv nyob rau xyoo ib xwb na, xyoo ib xwb. Ces uas mab thab nyoos na, mos ib mab thab nyoos ib na yom. Ces uas kuv niam thiab kuv txiv peb ua teb ces kuv nyuag muam thiab nws niam lawv kuj tuaj ua teb nrog peb nyuag muag yawm yij yom, kuv tsis hais lub xeem ces ua cas muaj ib as thiv yom, muaj ib as thiv kuv mus txog ua cas muaj ib tug ntxhais zoo nkauj tiag tiag li thiab, me yiag txias tsis loj tsis siab ho luag nyav xwb. Tuaj zov kuv tus muam tus ntxhais no ces txhais tau hais tias lawv yog ntxhais ntawm kuv thiab na yom. Ces xyov hmoov tsis raug los yog tim dab tsi li dab tsi li tiag, tsis paub li yog tim poj koob yawm txwv los yog tim ntawv txij ntawv nkawm los yog li cas li tsis paub li na. Kuv nyuam qhuav nrog nws hais yog lo lus me me xwb los twb tsis tau tham dab tsi li. Kuv tias zoo siab koj tuaj zov kuv tias muam thiab niag me ntxhais thiab. Nws qhia koj lub npe hu cas, nws nyuam qhuav qhia nws lub npe tas rau kuv xwb. Kuv tshav kub kub kuv los haus dej ces kuv cia rov qab lawm, kuv tias ob leeg xwb niag nplej zoo li no thiab nplej twb txim dua thiab. Luag tej pom txaj muag ces yus los txaj txaj muag rau nws thiab yom. Nws zov nws me nyuam xwb. Lwm as thiv kuv tuaj mas kuv muaj sab tes khawb sab tes thaiv xwb. Loj siab li siab thiab. Ces kuv tuaj tso kuv mam tau tham nws no ne yom. Tab sis lawv kuv rov qab mus tsev, kuv mus kawm ntawv ib as thiv ces kuv tuaj txog ces lawv twb ua teb tas. Ces tus ntxhais ntawd tsis tuaj los kuv tias ua cas tus ntxhais ntawd tsis tuaj lawm na. Lawv ua teb tas tab sis mas kuv pheej rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib ywm sib ywm, pheej sib ywm sib ywm kuv mloog mloog no nti nplhaib nyiaj los nplhaib kub na kuv niam lawv ua poob pem teb li no na. Kuv tias ua cas tus ntxhais no twb yog tus ntxhais zoo nkauj, ob peb tug tas lawv twb muaj teeb meem ua cas tus no tseem ua no thiab. Ces kuv ua ib siab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv ua ib siab kuv tsis nug nws ntxiv los. 76 peb los nyob, 76 peb los nyob Npij Nais ces kuv mam pom tus ntxhais no na. Nws tseem zoo zoo nkauj li qub tab sis nws lub plhu hiav hiav lawm na. Nws muaj ib plab me nyuam pom pom lawm. Xyov li tiag, tej ntxhais thiab tej nkauj thiab tej muam thiab tej poj niam kuv tsis to taub txog nej li na. Kuv cia li tag tswv yim li lawm. Thaum hluas nkauj txaj muag muag ntawd, muaj txiv txaj muag muag ntawd na. Tab sis lawv ho yog cov uas ntseeg Vajtswv ne yom, ces lawv mus rau Fab Kis av me lawm, raws li kuv nco na, twb kuv twb paub tsis zoo thiab. Ces tus ntxhais no txog Fab Kis av me ces hnov thiab tias zoo nkauj tag mus ntawd, tus txiv twb zoo mus ntawd thiab cas tseem mus deev hluas thiab no yom, tsis tham Hmoob thiab. Ces tus hluas nraug thiab nkawd sib pus mus dhia dej tsis sub no kuv hnov na, tiam sis mas mus lus Hmoob cua xwb cov dav tiag na. Mus dhia dej tiam sis mas cov Fab Kis ntawd mas, cov Fab Kis Army ntawd mas lawv caij nkoj ntawd mas lawv keej dej ne. Ces lawv muab tau nws tus hluas nraug thiab nws rov qab ciaj ua neeg no na. Es kuv tsis to taub tias ib tsoom nkauj tsoom muam ua cas thaum nej ua nkauj xwb nyob es ntuj, peb hais nej mas nej yeej tsis kam li na. Taij npaum cas tsis kam ho, kuv hais cov uas tau taij xwb tsis yog tus ntawd. Ua cas zaum no mus muaj cuab muaj yig muaj txiv tas no ces ho yuav mus tham hluas nraug thiab. Kuv tsis paub li na. Tus xyov yog tim poj koob yawm txiv tsis pub kuv yuav hais tias kuv yuav ces lwm hnub yuav mus dhia dej ntawd thiab no los. Lawv txhob txwm ua kom muaj ib qho teeb meem tshwm sim rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv tsum los. Kuv muab zaj neeg hais los tso tseg li no xwb. Tej zaum yeej muaj na, rau qhov cov ntxhais uas kuv muab piav rau cov me tub me nyuam thiab kuv hais Hmoob sawv daws, cov ntxhais kuv tau ntsib es muaj teeb meem tshwm sim no mas raug txiv tas thiab. Yog tes li lauj, cov txiv xiam tas thiab muaj mob tas li na. Tab sis kuv twb laus, kuv twb muaj 70 tawm xyoo, kuv los muab tham tham neej neeg rau nej xwb yom. Ces cov twg twg ho khaws tau coj mus siv los khaws, khaws tsis tau los kiag li. Yog muab tej yam tshwm sim rau yus lawm no ces kuv xav tias yog koj yuav nws yuav muaj teeb meem tom ntej no yom. Ib sab tes khawb xwb ces sab heev na ib tsoom phooj ywg no, kuv seb yuav khawb npaum khawb qos hab zoo na. Peb mam sib ntsib no lub no me me, kuv khawb lub pem toj seb puas loj na. Kuv pem no ib nyuag phav zog. Ib sab tes xwb mas sab kawg. Kuv dab laug tias kom ua ib lub laij los lub no loj. Thiab peb mam sib ntsib dua na, zaj dab neeg los xaus li no xwb. Es noj qab nyob zoo noj qab haus rau nej sawv daws. Tej zaum yog kuv pog koob yawg koob lawv tsis pom zoo na. Tom qab no kuv yeej paub li ntawd. Peb mam sib ntsib dua, bye.